Hanımlar beyler 8'de Sağlıkçım hızıyla devam ediyor. En doğru sağlık bilgileriyle hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Çok güzel bir gün olsun hepimiz için. Konumuz sağlık, her zaman olduğu gibi bugün hatta çok önemli bir konuya değiniyoruz. Protez ve robotik protez cerrahisini konuşacağız hocamızla. Değerli bir hocam var. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Erden Ertürer şu anda yayın konuğum. Hocam hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Güzel bir sabah olsun. Çok güzel bir gün olsun hepimiz için. Hepimiz için. Pilatesler yapıldı mı hocam? Akşam yaptık. Yapıyorsunuz değil mi? Tabii. Biliyorum yaptığınızı. Gülden Hanım da yapıyor çünkü. Sizin Ailece bütün aile... seviyoruz. Süper, harika. Çok seviniyorum böyle oluşuna. Şimdi bugün eklem kireçlenmesi. Artrozdu değil mi hocam? Artroz dediğimiz Artroz. şey hani halk arasında kireçlenme Nedir? dediğimiz. Evet. Eklemlerin kıkırdak yüzlerinin aşınması anlamına geliyor. Normalde böyle pürüzsüz işte bu cam yüzey gibi gayet düz olması gerektiğinden böyle pütürlü hale gelmesi, işte sürtünür ve aşınır hale gelmesine artroz diyoruz. Bu esasında bir doğal döngü. Yani bazı artrozlar hani romatizma hastalıklarda veya işte kazalar, bir takım deformitelerle de olabiliyor ama genellikle olan yaşlanmaya bağlı, belki hepimizin başına gelecek bir kıkırdağın eskimesi ve aşınması durumu. Peki diz veya kalça protezi ameliyatı olmak için hangi noktada karar verilmesi gerekiyor? Bizim temel kuralımız ameliyatsız çözebildiğimiz problemleri ameliyatsız çözmektir. Evet. Yani işte konservatif tedaviler, ilaçlar, kilo verdirme, fizik tedavi, eklem içine yaptığımız enjeksiyonlar, bunların artık tükendiği noktada cerrahi kararı veriyoruz. Ameliyata o zaman karar veriyoruz. Ama öncesinde şimdi bu PRP'ler, egzozomlar, Evet, artık çok kök hücre, seçeneğimiz var. çok seçenek Evet. var. Çok işe yarıyor değil mi hocam? Yani uygun yerde yapıldığında çok işe yarıyor ama artık böyle son Kolajen. evrelerde kesinlikle, ama artık böyle son evrelere gelmiş kireçlenmelerde siz ne yapsanız fayda etmiyor. Onlar sadece biraz yağlıyor. Bende de bir Tabiri tenisçi caizse. dirseği oldu hocam. İşte geçen birkaç ay önce, neyse geçti şu anda. Biraz fizik Evet. tedavi. Overuse işte fazla kullanma. Onu diyecektim. Yani Fazla kesinlikle. hocam. Esasında hiç tenisçilerde olmuyor, biliyor musunuz? Tenisçiler evet yani. Profesyonel anlamda kullandığında olmuyor. Hocam Yeni benim başlayanlarda ve bizim işte gibi oğlum amatör dalga geçiyor sporcularda oluyor. benimle. O profesyonel tenisçi. Ay, anne tenisi ben oynuyorum sen dedi. Tenisçi dirseğine oldun. Nasıl oluyor bu iş? İsmi öyle onun. Tenisçi dirseği diye. Oluyor. Esasında işte normalde teniste biliyorsunuz omuzdan vurmamız lazım ama böyle masa Ama herhalde tenisinde belli bir yaştan koldan sonra. kapatırsak Oluyor. kısa yoldan oluyor. Ama Benim profesyonel neden tenisçiler oldu tabii biliyor omuzdan musunuz veriyor. hocam? Neden? Gülün biraz. Ev süpürmekten. Tabii. O çok etken. Evet. Titiz misiniz böyle şeyde? Tabii şimdi kedi olunca evde Ha, biraz ondan. fazla ay şunu da alayım falan böyle günde bir iki Derken? kere evet sabah akşam bir öyle bir sporum var hocam ama squat yaparak. Öyle bir Onu da dengeliyordum. spora döndürdük yani. Onu da spora döndürdük hocam ev işleri. Peki protez ameliyatı sadece ileri yaş hastalar için mi? Hayır, kesinlikle. Şimdi burada ihtiyaç önemli. Yani siz genç yaşta da buna ihtiyaç duyabilirsiniz. Bazen görüyoruz işte yaşlan da gel diyorlar hastalarımıza, işte 50 yaşında ama çok kötü dizleri, mesela diz protezi yapıyoruz. Benim 13 yaşında kalça protezi yaptım hastam var. Evet, Çünkü çocuk. yürüyemiyor çocuk. Yani hani ve başka bir seçenek kalmamış. Hayata bağlanıyor. Ondan sonra işte bisiklete biniyor. Tamam, belki çok erken yaptığınızda bir kere protezi değiştirmek gerekiyor ama öyle bir belli bir yaş şartımız yok. Burada önemli olan uygun koşulların oluşması. Robotik protez cerrahisi nedir hocam? Bu çok şimdi Evet, çok gündemde popüler konuşuluyor, konumuz. popüler. Şimdi robotik protez cerrahisi de bir robotumuz var bir defa, hani bizim kullandığımız. Bu robot bize yol gösteriyor. Yani ameliyat sırasında bir protezin belli komponentleri var, işte kemiklere yerleşen ve bunların doğru yerleşmesi gerekiyor. Doğru boyutta olmaları gerekiyor. Doğru açıda yerleşmeleri gerekiyor. Eskiden biz bunu gözümüzle sağlardık. İşte belli bir deneme yanılmalarımız vardı. Ama şimdi ameliyat öncesi öyle bir planlama yapıyoruz ki kaç numara protezi nereye koyacağız, nereye yerleştireceğiz, simülasyonlarını yapıyoruz. Bu sürter mi, sürtmez mi? Bunları sağlıyoruz. İşte robotik cerrahi bu. Yani protez olayında gelinen son nokta diyelim. Son nokta. Sonuçlar Yani şu nasıl an için. hocam? Çok iyi. Kesinlikle Çok iyi. memnunsunuz. Yani hata payını engelliyor. Eskiden cerrahın bir hata payı vardı veya işte siz Onu her ortadan zaman, kaldırdı. Evet, hı, onu ortadan kaldırıyor ama iyi yaparsanız ve yine tecrübeli bir cerrahsınız. Yani tecrübesizseniz yine yapacak bir şey yok. Evet ama hocam Türkiye'de yani müthiş cerrahi
operasyonlar oluyor, Ya ameliyatlar. iyiyiz, gerçekten Gerçekten iyiyiz. Türk Kötü değiliz yani. Değil mi Hani hocam? Kötü hiç değiliz ama dünyaya göre de iyiyiz. Şimdi biz çok yabancı hastayla çalışıyoruz. Bir defa ulaşılabiliriz. Yani batıya göre çok daha ulaşılabiliriz. Doğuya çok göre artısı çok var. iyiyiz. Hocam bir de Yani- pratikliğiniz, Tabii. Kendimize Pratik. göre geliştirdiğimiz yöntemler var. yöntemler var. Hastaya göre bir hemen uyarlama, Kesinlikle. biraz Ameliyat inisiyatif. sırasında bile bazı şeyleri farklı değişebiliyoruz. O da işte biraz belki Türklüğün getirdiği o yani yılların verdiği Pratiklik. bir genetik pratiklik var. Genetik Bazı pratiklik. şeyleri evet. kendi yöntemlerimizle aşmayı öğrenmişiz. Bir süre Amerika'da yaşadığım için biliyorum hocam, yani en basit şeyi bile o kadar Tabii büyük bir onlar şey çok gibi. kuralcı giderler ve o algoritmayı değiştiremezsiniz ama biz yolda ufak ufak değiştirebiliyoruz. Evet, o inisiyatif, kontrol Alıp altında bir yapabiliyoruz, inisiyatif, bir kesinlikle. pratiklik gerçekten muhteşem Türk hekimleri. Ben hani dünyadan da artık insanlar zaten akın akın geliyor. Daha da fazla esasında biz bu olayı pazarlayabiliriz diyeyim. Ne yazık ki işte böyle bir tıpta böyle ekonomik şeyleri konuşmak hoşuma gitmiyor benim ama iyiliğimizi daha fazla göstermemiz gerekiyor. Kesinlikle katılıyorum hocam. Buradan elimizden geldiği kadar ben Teşekkür her gün ederim. söylüyorum. Biliyor izleyicilerimiz beni, çok kıymetli çünkü gerçekten yaptığınız iş. Peki robotik cerrahinin klasik protez cerrahisinden farkını biraz açıklar mısınız hocam? Şimdi robotik cerrahide biraz demin bahsettim tabii. Birincisi planlama yapıyoruz. Evet. Ameliyat öncesi bir tomografi, işte 3 boyutlu bir tomografi çekibi. Hatta bizim kullandığımız robot için biz onu Amerika'ya yolluyoruz yani online olarak. Orada bir uzmanları bir planlama yapıyorlar. Şimdi çok fazla protezin parçası var. Yani böyle yüzlerce parçaya dönüyor böldüğünüzde. Bunların uygun kombinasyonda bir araya gelmesi lazım. İşte ameliyat öncesi planlama bunu veriyor. İkincisi protez hastanın anatomisine uygun en iyi nereye yerleşir onu gösteriyor. Ve ameliyat sırasında da bu planı bize uygulatıyor. Dolayısıyla işte mükemmele yakın diyelim veya mükemmel bir iş çıkarmış oluyor. Sürprize bir yer vermiyorlar sonuçlar. Bu protezde şu çok önemli, hani sürtünmemesi lazım. İşte parçaların birbiriyle doğal uyumda çalışması lazım. Sürtünürse çünkü oluşan ufak partiküller aşınma yapıyor zaman içerisinde ve protezin ömrü kısalıyor. Halbuki robotik cerrahide bunları baştan düzelterek sonuçları netleştirebiliyoruz. Kişiye özel planlama ama değil mi hocam? Kesinlikle kişiye özel bir planlama O çok yapıyoruz. mühim. Çünkü dediğim gibi hani bu böyle tekstildeki size'lar gibi bir kombin yapar gibi düşünün. Siz nasıl kendinize göre bir kombin hazırlıyorsanız biz o bedenlerin arasından o hasta için en uygun bedeni seçip bir kombin haline getiriyoruz. Dolayısıyla kişiye özel bir planlama yapmış oluyoruz. Peki her hastanın anatomisi farklı olduğu için bunun önemi nedir Kesinlikle hocam? çok daha farklı. Çünkü siz standart bir cerrahi yaptığınızda her hastaya aynı cerrahi uygulayamazsınız. Ameliyat öncesi bu değerlendirmeleri klasik yöntemde çok iyi, eskiden biz de uygulamazken şimdi görüyoruz ki yapamıyormuşuz. Ama şimdi o kadar detaylı bakıyoruz ki hastanın anatomisini siz ameliyata girmeden ezberliyorsunuz. Dolayısıyla ameliyat sırasındaki oluşacak gördüğünüz sürprizler size hani sürpriz olmuyorlar. Onlara hazırlıklısınız ve ona göre kendinizi yönlendiriyorsunuz. Evet. Peki robotik cerrahi sonrası ağrı, kanama, nekaat süresi, iyileşme süresi hocam ne gibi Bu farklılıklar robotik gösteriyor? cerrahiden öte ameliyatın iyi olmasıyla ilgili bir şey. Yani robotik cerrahi temel manada daha iyi bir ameliyat yapmanızı sağladığı için dolayısıyla bunlar daha iyi oluyorlar. Yani hasta belki hastanede daha az kalıyor, daha az ağrı çekiyor. O protez uyumu daha iyi olduğu için hemen kalkıp yürüyor. Özellikle kullandığımız bu minimal invazif açılımlar var. Yani çok az Minimal invazif. kas keserek içeriye girdiğimiz için ameliyat sırasında işte sabah ameliyatı yapıyorsak akşam hastamız yürüyor. Veya işte bir hafta içinde böyle rahat rahat işini Ne gücünü güzel. görebilecek hale geliyor. Yani ciddi bir fark yaratıyor. Evet, muhteşem. Hocam son olarak günümüzde kullanılan diz ve kalça protezlerinin ortalama ömrü ne kadar? Şimdi bu protezin kalitesiyle alakalı bir şey. Bizim son kullandığımız bu yani robotik teknolojiyle beraber kullandığımız protezlerin yaklaşık 30 yıl 40 yıl kadar gitmesini bekliyoruz. Çünkü bunlarda mükemmel bir uyum olduğu için bu sürtünme katsayısı çok azalıyor ve oluşan partiküller çok az. Vücut bunu aşındırmıyor öyle söyleyeyim. İkincisi de malzeme kaliteleri çok artık gelişti. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte. Dolayısıyla sanıyorum artık 60'lı yaşlarda yaptığımız protezler o insanlarla veya hastalarımızla ömür boyu beraber Ömür boyu. olacaklar. Ne güzel hocam. Bugün ağzınızdan bal damlıyor. Ne Teşekkür güzel ederim. haberler Ben çok bunlar. seviyorum yani işimi. Evet. Severek yapıyorum. Onun için hep pozitif de düşünürüm. Umarım böyle gideriz. Evet, maşallah hocam, çok güzel. Sağ İyi olun. ki varsınız. Çok teşekkür Rica ederim ederim, geldiğiniz ne için. demek. Çok güzel, bilgilendirici bir program oldu bence ekran başındaki insanlara da
fazlasıyla yansıdığını düşünüyorum. Çok teşekkür Teşekkür ederim. ederim. Sağ Her olun. zaman beklerim. Hanımlar beyler 8'de sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hemen geri geliyorum.